J'étais censé assassiner une déesse. Au lieu de cela, elle m'ayant regardé avec des yeux pleins d'étoiles, elle a dit « Attention, prêtre ». Certaines lames coupent dans les deux sens. La crypte sous la grande cathédrale Notre-Dame de Lumière sentait la pierre froide et le sang très ancien. La lumière des torchers glissait comme de l'huile sur le marbre noir, accrochant les runes d'argent qui rampaient sur le sarcophage telles des veines gelées. J'avais étudié ces runes pendant 15 ans. Je les connaissais mieux que mon propre reflet. Cassien Valois, grand prêtre de l'ordre radieux, s'agenouilla au bord de la tombe scellée et tenta de ne pas trembler. Pas par peur de l'obscurité, les ténèbres avaient toujours été ma langue maternelle. Je tremblais parce que cette nuit-là, l'Empire exigeait la perfection, et la perfection n'avait jamais été tendre avec moi. Derrière moi, 6 acolytes attendaient en silence, masques blancs luisants, mains jointes comme des colombes obéissantes. Ils croyaient assister à la mort d'un mythe. Je savais qu'un mythe ne meurt jamais sans bruit. Je pressai ma paume contre le couvercle. La pierre était tiède. Vivante. Un cœur battait sous le marbre assez épais pour avaler les cris. Commencez, ordonnai-je. Les acolytes entonnèrent le chant. Leurs voix montèrent dans la nouvelle langue du Dieu radieux, nette, éclatante, impitoyable. Je tirai la dague rituelle, forgée jadis dans une étoile tombée. On m'avait assuré qu'elle pouvait trancher la divinité même. On ne m'avait pas dit ce que cela faisait quand la divinité tranchait en retour. Je prononçai le nom interdit, celui qu'on avait rayé de tous les parchemins, de toutes les prières, de toutes les berceuses. Un nom qui avait le goût de fumée et de roses d'hiver. Nyxara. Le sarcophage explosa vers l'extérieur. Pas fissuré. Pulvérisé. Comme si la pierre avait retenu son souffle pendant 900 ans et expirait enfin la violence. L'obscurité se répandit dans la crypte comme de l'encre dans l'eau. Les torchers vacillèrent. Les acolytes tombèrent à genoux, suffoquant dans la nuit soudaine. Et elle se leva. Cheveux couleur de minuit répandus. Peau pâle comme marbre au clair de lune, parcourue de fines veines d'argent qui brillaient comme des constellations sous la chair. Des yeux, que les dieux me pardonnent, des yeux qui contenaient le commencement et la fin de tout. Elle portait des chaînes d'oricalque forgées dans les étoiles, censées la retenir sur l'autel pour le coup final. Elle pendait à ses poignets comme des bijoux. Nyxara pencha la tête et m'observa comme un chat observe un oiseau à l'aile brisée. « Tu es en retard, petit prêtre, dit-elle d'une voix grave, rauque, alourdie par des siècles de silence et quelque chose qui faisait frissonner l'air. J'attends depuis des siècles qu'on ait enfin le courage de me réveiller correctement. J'aurais dû prononcer les paroles de lien. J'aurais dû enfoncer la dague sous sa clavicule, là où battait soi-disant le cœur d'une déesse. Au lieu de cela, ma langue colla à mon palais et ma main refusa de bouger. Car dès que son regard croisa le mien, quelque chose se déchira dans ma poitrine. Un fil d'étoile en fusion se tendit entre nous, brûlant os et intention. Je la sentis. Pas comme un pouvoir, pas comme un mythe. Je sentis sa rage, sa solitude, l'obscurité infinie qu'elle avait portée tandis que le monde construisait de nouveaux dieux sur sa tombe. Et elle me sentit. Chaque prière balafrée que j'avais murmurée dans le noir. Chaque doute. Chaque péché. Ses lèvres s'incurvèrent, pas un sourire, quelque chose de bien plus dangereux. Oh, souffla-t-elle en avançant. Les chaînes tintèrent comme des cloches de cathédrale. C'est toi qu'ils ont choisi pour me tuer. Elle leva une main et effleura l'air entre nous, comme si elle suivait la corde invisible qui liait désormais nos âmes. Quelle ironie délicieuse. Je retrouvai ma voix, plus rauque que prévu. Remontez sur l'autel, déesse. Votre temps est révolu. Le Dieu radieux s'élève. Elle rit. Un rire doux, presque tendre qui me lacéra vif. Cassien Valois, dit-elle en goûtant mon nom comme un vin rare. Crois-tu vraiment qu'on puisse assassiner un dieu avec le prêtre qui prie secrètement les ténèbres? Je tressaillis. Personne ne savait. Pas même les inquisiteurs capables de goûter le mensonge. Nyxara s'approcha encore. Les chaînes auraient dû l'arrêter, elles étaient ancrées dans la pierre vive. Au lieu de cela, les pointes pleurèrent l'argent fondu et les chaînes s'allongèrent, s'enroulant autour de ses avant-bras comme des animaux domestiques. Elle s'arrêta à un souffle de moi. Assez près pour que je sente les fleurs de nuit et l'ozone d'orage sur sa peau.
Je ne mourrai pas ce soir, murmura-t-elle. Et toi non plus. Pas avant que tu comprennes ce que tu viens de faire. Ses doigts effleurèrent ma joue. Glace et feu. Le contact me marqua. Une marque noire s'épanouit sous ma peau, des vignes sombres s'enroulant autour de mon cœur en forme de son ancien sceau. Je haletais de douleur. Par le sang que tu n'as pas encore versé, dit-elle, je te lis, Cassien Valois. Tu m'as réveillé. Maintenant tu me gardes. Jusqu'à ce que les étoiles s'éteignent, ou jusqu'à ce que l'un de nous se brise. Les torchers se rallumèrent. Les acolytes se relevèrent, pâles, tremblants, fixant l'autel vide et la déesse debout, libre, devant leur grand prêtre. Nyxara me dépassa, chaîne chantante, et s'arrêta au seuil de la crypte. Elle ne se retourna pas. Viens, prêtre, lança-t-elle doucement. L'Empire voulait un sacrifice. Donnons-leur un qu'ils n'oublieront jamais. Je la suivis. Parce que le lien me tirait comme un hameçon dans les côtes. Parce qu'une part de moi, celle que j'avais enfouie plus profond que n'importe quelle déesse le voulait. Derrière nous, le sarcophage brisé saignait de la lumière d'étoiles sur le sol, et les cloches de la cathédrale du nouveau Dieu sonnèrent minuit. Elles sonnaient comme un glas. On m'attendait avec une déesse enchaînée. Je marchais 3 pas derrière Nyxara tandis que toute la cathédrale nous regardait, muette. La lumière du jour transperçait les vitraux, peignant le sol de marbre en or et blanc saignant. Ses pieds nus laissaient des fleurs de givre qui fondaient aussitôt. Les chaînes forgées dans les étoiles traînaient derrière elle comme un voile de mariée tissé de nuit. L'archevêque Séverin attendait devant le maître-autel, les yeux pâles brûlants de triomphe. Vous deviez apporter un cœur dans un coffret, Valois. Pas la créature qui le porte encore. Nyxara sourit, lentement, terriblement. Déçu, vieillard ? Je peux l'arracher moi-même si cela vous gêne. Les doigts de Séverin frémirent vers la marque solaire à son poignet. Le feu sacré suppliait d'être libéré. Il l'avala. Expliquez la marque sur votre poitrine, siffla-t-il. Je gardai la voix glaciale. Le lien tient. Elle ne peut pas quitter la cathédrale. Elle ne peut pas nuire aux fidèles. Elle est attachée à moi. Une demi-vérité assez tranchante pour couper. Le lien était une lame à double tranchant. Là où j'allais, elle pouvait suivre, là où elle fuyait, je saignais. La lèvre de Séverin se retroussa. Alors demain à l'aube vous porterez le collier de l'aube et achèverez le rite. Rompez le lien. Détruisez l'abomination. Échouez, et le dieu radieux vous brûlera tous les deux. 2 lames soleil avancèrent portant le cercle d'or blanc gravé de prières mortelles. Le collier de l'aube. Forgé pour tuer les divinités. Nyxara l'observa, puis moi. Quelque chose passa sur son visage, pas de la peur, mais une tristesse plus vieille que la pierre. Comme il convient, murmura-t-elle. Un collier de mariage pour notre exécution. On l'enferma dans l'ancien sanctuaire lunaire en ruine sous la tour et, une salle ronde qui lui avait jadis appartenu, désormais nettoyée de son nom. Cette seau solaire scellèrent la porte avec un bruit de dents qui se brise. Je restai dehors longtemps après le départ des gardes. À travers fer et chaîne je sentais qu'elle tournait en rond, agitée, furieuse, seule à briser le cœur. Le lien me transmettait ses émotions par vagues froides, des siècles de trahison qui avaient usé sa fierté. Ne vous habituez pas, dis-je à la porte. Demain tout cela finit. Sa réponse revint, douce comme une lame qu'on tire de son fourreau. Vraiment, Cassien ? Ou vas-tu enfin avouer à qui tu pensais vraiment quand tu m'as réveillé ? Je m'enfuis avant que la question ne s'enfonce trop profond. Cette nuit-là je me tins sur le plus haut balcon, le vent lacérant mes robes. La marque sur mon cœur palpitait chaque fois que j'imaginais le collier se refermer sur sa gorge. J'avais déjà tué. Pourquoi cela ressemblait-il à arracher mon propre âme ? Un parfum de fleurs de nuit derrière moi. Impossible. Le balcon surplombait la ville de 60 mètres, protégé contre tout ce qui vole. Nyxara se tenait à la balustrade dans une chemise noire volée, le clair de lune accroché à sa peau comme givre. Elle tapota son sternum, puis le mien. Même chaîne, prêtre. Main différente qui la tient. Elle s'approcha jusqu'à ce que la lumière des étoiles s'en mêle dans ses cils. Demain tu vas essayer de me tuer, dit-elle presque tendrement. Mais d'abord,
une vérité. Quand ton sang a touché le sceau, quel nom ton cœur a-t-il murmuré? Celui de l'ennemi de l'Empire, ou celui de la déesse que tu as enterrée avec ta mère? Mon souffle se brisa. Ses doigts effleurèrent ma joue, tremblèrent une fois, à peine. J'ai été trahi par ceux qui m'aimaient, souffla-t-elle. Ne deviens pas un nom de plus sur cette liste. Puis elle disparut, ne laissant qu'une seule plume noire bordée de lumière d'étoiles qui tournoya lentement jusqu'au sol. L'aube était encore loin. Le collier attendait. L'aube saignait sur la cathédrale comme de l'or fondu versé sur le marbre noir. Cette cloche sonnèrent. Chaque note frappait le collier de l'aube posé sur son coussin de velours et faisait flamboyer les prières gravées dans le métal. Je n'avais pas dormi. La plume noire reposait encore sur mon oreiller, son bord luisant faiblement, accusateur. On m'habilla de blanc si pur qu'il faisait mal aux yeux. L'archevêque Séverin se tenait devant le maître-autel, flanqué du conclave des 12, visage caché derrière des masques solaires en or battu. Le trône de l'empereur restait vide, Aurélien Solari préférait regarder ses exécutions à travers des miroirs de vision qui transmettaient la douleur aussi fidèlement que l'image. Au centre du cercle sacré s'agenouillait Nyxara. On lui avait même pris la chemise volée. Des ombres vivantes s'accrochaient désormais à sa peau comme de la soie mouvante, préservant sa pudeur comme la nuit préserve les secrets. Des cordes forgées dans le soleil liaient ses poignets derrière son dos, là où elle touchait, sa chair fumait légèrement. Pourtant elle gardait le dos droit, le menton haut, les yeux fixés sur moi seul. Le lien entre nous rugissait, un second cœur battant sous mes côtes. Je sentais la brûlure de ses cordes comme si elle entourait mes propres poignets. Je sentais sa fierté ancienne qui se fissurait. Je sentais le moment exact où elle décida que la fierté valait mieux que la supplication. La voix de Séverin roula, miel sur verre brisé. Cassien Valois, posez le collier de l'aube sur l'abomination et rompez le blasphème. Que la lumière reprenne ce que les ténèbres ont volé. Je remontai l'allée centrale. Chaque pas résonnait. Des centaines de fidèles retenaient leur souffle. Certains pleuraient d'extase. D'autres de terreur. À 10 pas, sa voix glissa dans mon esprit comme de la soie fraîche. Si tu fais cela, prêtre, je te hanterai plus fort morte que vivante. À 5 pas. Je sais, répondis-je de la même façon. C'est pour cela que je dois le faire. À 2 pas. Elle sourit, petite, ancienne, insupportablement triste. Alors souviens-toi à jamais du poids de cet instant. Je l'atteignis. Le collier se souleva de son coussin, attiré par le rite, flottant au niveau de sa gorge. Une unique goutte de sang d'étoile perlait encore au creux de sa clavicule, refusant de tomber. Fais-le, dit-elle à voix haute, ferme comme la pierre d'hiver. Sois leur lame parfaite une dernière fois. Mes mains se levèrent. Mes doigts effleurèrent l'or chaud. Les prières flamboyèrent, essayant de ramper dans ma peau pour graver l'obéissance jusque dans la moelle. Je regardais Séverin. Le trône vide. Les vitraux solaires qui saignaient une lumière brisée sur son visage. Et je tournai le collier. Je l'ouvris grand. Je le refermai autour de ma propre gorge. Le feu blanc explosa dans mes veines. Je tombai à genoux, étouffant sous la lumière du jour. Le collier tenta d'arracher le lien racine et branche. Nyxara se dressa d'un bond. Les cordes solaires se brisèrent comme glace. Les ombres jaillirent d'elle en un rugissement de marée, engloutissant les cris, noyant le conclave dans une nuit soudaine. Elle me rattrapa avant que je ne touche le marbre. Des paumes fraîches encadrèrent mon visage, l'obscurité coula sur le collier, étouffant sa fournaise centimètre par centimètre douloureux. Idiot, souffla-t-elle, la voix tremblante de colère et d'émerveillement. Bel et impossible idiot. Je goûtai le cuivre et la lumière d'étoile. Je ne pouvais pas te laisser mourir, haltai-je. Son front se posa contre le mien. Le lien se calma, plus une chaîne mais quelque chose de plus brut, de plus chaud. Tu viens de déclarer la guerre à un empire, murmura-t-elle. Qu'il vienne donc, parvins-je à dire. J'ai déjà survécu à un dieu aujourd'hui. Au-dessus de nous, tous les vitraux représentant l'ascension radieuse se fissurèrent à l'unisson parfaite. Les ombres coururent sur le soleil d'or comme des veines de nuit. Séverin hurla des ordres. Les lames soleil chargèrent. La foule paniqua.
Nyxara se releva, me tirant avec elle. Les ombres se plièrent autour de nous comme des ailes. Elle effleura le collier encore verrouillé autour de ma gorge, sa lumière désormais braise mourante sous sa paume. Je peux le briser, dit-elle doucement. Ça fera mal. Et une fois parti, il n'y aura pas de retour en arrière sur ce que tu as choisi. Je croisai ses yeux, galaxie calme et stable à présent. Fais-le. Elle m'embrassa. Pas tendre. Une revendication. Ses lèvres prirent les miennes, sang et lumière d'étoiles se mêlèrent comme un serment. Les ombres inondèrent les coutures du collier. Avec un bruit d'étoiles mourantes, le collier de l'aube vola en poussière d'or. Nyxara entrelaça ses doigts aux miens. Prêt, prêtre? Je serrai une fois. Derrière nous, les grandes portes de la cathédrale s'ouvrirent toutes grandes sur un vent qui puait l'orage et les vieilles tombes. Nous sortîmes dans le chaos que nous venions de créer, main dans la main, tandis que les cloches continuaient de sonner la fin d'un monde et le début violent commencement d'un autre. Nous ne courûmes pas. Nous marchâmes hors de la cathédrale comme si le monde nous appartenait encore. Les lames soleil tombèrent devant nous comme du blé. Nyxara ne leva pas la main, les ombres le firent pour elle. Elle surgissant de tous les recoins où la lumière n'avait jamais pénétré, sous les bancs, dans la gorge creuse des statues, entre les pierres sanctifiées. Elles s'enroulèrent autour des armures dorées et serrèrent jusqu'à ce que le métal gémisse et que les hommes oublient comment crier. Je devrais être horrifié. Au lieu de cela le lien chantait, note basse et triomphante qui avait le goût de son nom sur ma langue. Dehors, le ciel avait oublié qu'on était le matin. Les nuages bouillonnaient noirs et violets, avalant le soleil. La place de la cathédrale, d'ordinaire inondée de pèlerins de l'aube, était vide hormis les corps que nous laissions derrière et le vent qui hurlait nos noms comme un avertissement. Nyxara s'arrêta en haut du grand escalier. La pluie commença à tomber, lourde, chaude, sentant les orages qui avaient attendu des siècles la permission. Elle se tourna vers moi. La pluie coulait sur son visage comme des larmes qu'elle refusait de verser. « Tu saignes, dit-elle. » Je baissai les yeux. Le collier brisé avait laissé un cercle de peau à vif autour de ma gorge. Sang, poussière d'or et pluie se mêlaient. « Ce n'est rien, mentis-je. » Elle s'approcha, prit mon visage entre des doigts qui ne tremblaient presque plus. « Menteur, » souffla-t-elle, et posa ses lèvres sur la blessure. La douleur s'évanouit. À sa place naquit une chaleur lente et terrifiante. Les ombres effleurèrent la brûlure et refermèrent la chair déchirée. Quand elle recula, la peau était intacte. Un fin cercle d'argent restait, sa marque, aussi permanente que le lien. Mieux, dit-elle d'une voix rauque. Puis, plus bas, merci, Cassien. Pourquoi? Pour avoir choisi le monstre. Je ris une fois, brisé. Je crois que nous sommes tous les deux le monstre maintenant. Elle reprit ma main et me guida dans les escaliers vers la ville. Lumière, la ville éternelle, était bâtie en 7 ceintures concentriques de pierres blanches, chacune plus haute et plus sainte que la précédente. Nous descendîmes à travers toutes comme une peste. Les gens nous virent venir et fuirent. Ou s'agenouillèrent. Certains firent les deux. Quand nous atteignîmes la 4e ceinture, l'ordre radieux s'était regroupé. Des barrières de lumière solide s'abattirent sur les boulevards. Derrière, les prêtres guerriers en plaques solaires chantaient, tressant leur voix en lances de feu. Nyxara s'arrêta au milieu de la rue des 1000 réverbères. La pluie se changeait en vapeur là où elle touchait les barrières. « Ils te tueront pour m'atteindre, dit-elle sans me regarder. Par maintenant. Je te libère. » Je me plaçai devant elle. Le lien flamba, brûlant et possessif. Je la sentis surprise derrière moi. J'ai porté leur collier, lancé-je aux prêtres qui attendaient. Je l'ai brisé. Si vous la voulez, il faudra passer par ce qu'il reste de votre grand prêtre. Silence. Puis la voix que je connaissais trop bien, celle de Séverin, portée par les reliques saintes. Cassien Valois est excommunié. Hérétique. Traître. Son âme appartient au bûcher. La main de Nyxara se posa sur mon épaule. Les ombres s'amoncelaient à nos pieds comme une marée montante. Allumez donc le bûcher, répondit-elle, voix douce et vénéneuse. Nous danserons dans les cendres. Les barrières volèrent en éclats.
Nous combattîmes. J'avais été formé depuis l'enfance à tuer avec la lumière. Désormais je tuais avec ces ténèbres. Elle coulait en moi comme une musique que j'avais toujours connue mais jamais osé jouer. Chaque lame soleil que je renversais, je ressentais son chagrin pour eux, aussi vif que ma propre rage. Quand tout fut fini, la rue des 1000 réverbères était plongée dans le noir. Toutes les lanternes éteintes. Les corps gisaient en cercle parfait, visages tournés vers un ciel qui ne reconnaissait plus leur Dieu. Nyxara se tenait parmi eux, la pluie lavant le sang de ses mains. Elle paraissait soudain très petite. « Je ne voulais pas cela, dit-elle. Je sais. Je n'apporterai que la ruine. » Je m'approchai. Prenant ses mains encore poisseuses dans les miennes. « Tu as déjà apporté autre chose, dis-je. Le choix. » Elle me regarda longuement. Puis posa son front contre ma poitrine, juste sur la marque qui battait à son nom. « Je suis fatiguée, Cassien, souffla-t-elle. 900 ans à avoir peur d'espérer, c'est lourd. » Je l'enlaçai. La pluie continuait de tomber, chaude comme des larmes. Nous restâmes ainsi jusqu'à ce que les cloches de la ville sonnent l'alarme, l'une après l'autre, vagues de bronze paniquées roulant vers le palais. Quand elle s'écarta, ses yeux étaient de nouveau stables. « L'empereur ouvrira demain le sol Invictus, dit-elle. L'arme qui a tué les anciens dieux. S'il le pointe vers le ciel, toutes les ombres du monde mourront. Y compris moi. Y compris ce que nous venons de devenir. Je goûtai le fer et l'orage. Alors nous l'atteindrons avant. » Elle sourit, petite, farouche, déchirante. Ensemble. Je baisai ses phalanges une à une, goûtant pluie, sang et avenir. Ensemble. Derrière nous, la cathédrale brûlait sans flamme, les ombres la dévorant de l'intérieur, clocher après clocher. Devant, le palais attendait, blanc comme l'os, couronné d'un soleil qui allait apprendre ce que la nuit peut faire quand elle cesse de fuir. La nuit avala la ville entière. Nous traversâmes la 5e et la 6e ceinture comme une seule ombre à deux cœurs battants. Aucune alarme ne nous toucha, chaque saut après saut, les anciennes protections reconnaissaient la déesse qu'elles avaient été construites pour oublier et reculaient. Seule la 7e ceinture, le sanctuaire impérial, brûlait encore d'une lumière obstinée. Le sol Invictus s'éveillait. Je l'avais vu une fois, enfant, une sphère de soleil vivant suspendue au-dessus de la salle du trône, assez grande pour éclipser la lune. On disait qu'elle avait bu le cœur de 9 anciens dieux pour enfanter l'âge radieux. Ce soir, elle avait faim du 10e. Nyxara s'arrêta au pied du pont d'albâtre qui menait au palais. La pluie s'était changée en lumière d'étoiles sur sa peau, chaque goutte devenait une petite constellation avant de tomber. « Ils te demanderont de choisir, dit-elle doucement. Empire ou abîme. Lumière ou moi. » Ses doigts serrèrent les miens. « Tu peux encore partir avec l'absolution. Dis que je t'ai ensorcelé. Ils croiront leur prêtre parfait. » Je regardai le palais, blanc et impitoyable, puis elle. Yeux sans lune, galaxie meurtrie de vieux chagrins. J'ai choisi le jour où j'ai mis le collier à mon propre cou, dis-je. Tout le reste n'a fait que rattraper ce choix. Quelque chose de fragile s'ouvrit sur son visage. Elle se hissa sur la pointe des pieds et m'embrassa, cette fois doucement. Question et réponse à la fois. Quand elle recula, ses lèvres avaient le goût du premier souffle après la noyade. Alors finissons ce qu'ils ont commencé il y a 9 siècles. Nous traversâmes le pont. Les portes du palais, 30 mètres d'or battus s'ouvrirent avant même qu'on les touche. À l'intérieur, chaque torche brûlait à l'envers, flamme pointant vers le bas, buvant la lumière au lieu de la donner. Le lien vibrait d'avertissement. Il nous attendait. L'empereur Aurélien Solari trônait sur le trône du soleil, couronné de feux vivants. Autour de lui, les 12 dernières lames soleil, armures incandescentes, visages cachés derrière des masques en forme de soleil hurlant. Au-dessus du trône, le sol Invictus pulsait, second soleil captif dans des chaînes de prière, impatient de naître. Et au pied de l'empereur s'agenouillait une femme que je n'avais pas vue depuis 15 ans. Lyrien. Mon amie d'enfance. La novice qui me glissait des croissants au beurre pendant les semaines de jeûne. Celle qui avait disparu la nuit où j'avais été nommé grand prêtre. Elle portait désormais le blanc des pénitents, cheveux coupés courts, yeux gonflés de larmes.
Une marque solaire toute fraîche brûlait sa joue. Cassien, souffla Théel, la voix brisée. J'ai supplié qu'on me laisse parler avant qu'il n'ouvre l'arme. S'il te plaît. Reviens. Il n'est pas trop tard. Nyxara se figea à côté de moi. L'empereur parla, voix chaude comme l'or fondu. Bienvenue à la maison, mon fils égaré. Agenouille-toi, renonce à l'abomination, et la fille vivra. L'Irien a déjà avoué avoir caché des reliques de l'ancienne foi. Elle brûlera de toute façon, mais lentement ou vite dépend de toi. Le sanglot de l'Irien déchira la salle. Je sentis la rage de Nyxara monter comme une marée noire, ses ombres prêtes à dévorer la salle entière. Je serrai sa main jusqu'à faire craquer les os. Attends, lui envoyai-je par le lien. Sa réponse fut un grondement d'étoiles en feu. L'empereur sourit. Choisis, Cassien. Je regardai l'Irien. La marque. L'arme qui pulsait au-dessus comme un cœur prêt à exploser. Puis je m'avançai, seul. Toutes les ombres de la pièce bondirent vers moi et s'arrêtèrent net, comme contre un mur de verre. Le cri de trahison de Nyxara me coupa plus profondément qu'aucune lame. Je marchai jusqu'à me tenir au-dessus de l'Irien. Je m'agenouillai. Prenant son visage ravagé de larmes entre des mains qui avaient tué pour l'Empire depuis la dernière fois qu'elle les avait tenus. Je suis désolé, murmurai-je. Ses yeux s'écarquillèrent. Je posai mon front contre le sien comme quand nous étions enfants et jurions des serments de sang sous les fils à linge. Puis je me relevai, me tournai vers l'empereur et ouvris grand les bras. Fais-le, dis-je. Ouvre le sol Invictus. Brûle-moi avec elle. Mais sache ceci, à l'instant où mon cœur s'arrêtera, le lien se rompra dans l'autre sens. Elle ne mourra pas doucement. Elle emportera ce palais, cette ville, ce soleil que vous avez volé, et les traînera tous dans une nuit si profonde qu'aucune prière ne retrouvera jamais l'aube. Silence. Le sol Invictus flamba, avide. Le sourire de l'empereur vacilla. Derrière moi, la voix de Nyxara, douce, mortelle, fière. Il bluffe. Tuez-le et vous verrez. Je sentis alors son amour, tranchant comme du verre brisé, beau comme la ruine. L'empereur leva la main. L'arme se mit à chanter. Le sol Invictus chanta avec la voix d'une étoile mourante. Un son qu'aucune gorge humaine ne peut produire, un cri cristallin qui arracha la peinture des murs et fit pleurer le sol d'or en larmes fondues. Au-dessus du trône, il gonfla, chaînes de prières claquant une à une, jusqu'à ce que le soleil captif se libère et devienne une seconde aube dans le palais. Je ne bougeais pas. Je sentais Nyxara derrière le mur invisible de ma volonté, frappant de points d'ombre et de chagrin. Je l'entendais hurler mon nom sans bruit. Les yeux de l'empereur étaient grands ouverts, triomphants, terrifiés. La lumière déferla vers moi comme une vague de jugement. Et alors l'Irien bougea. Elle se releva d'un bond impossible, arracha la dague solaire cérémonielle au lame-soleil le plus proche et la planta dans la gorge de l'empereur. Du sang doré gicla sur le marbre blanc. L'empereur gargouilla, couronne de feu vivant vacillant comme une bougie dans le vent. Il tendit vers elle des doigts déjà en train de devenir cendre. L'Irien enfonça la lame plus profond. Pour chaque enfant que tu as brûlé, souffla Théel. Pour chaque nuit que tu as volée. Le sol Invictus chancela. Son chant se brisa. Je fis tomber le mur entre Nyxara et moi, les ombres rugirent comme une digue enfin rompue. Elles avalèrent la lumière. Pas doucement. Pas avec bonté. Elles la burent, la dévorèrent, jusqu'à ce que la salle du trône devienne une nuit sans lune ni pitié. Les lames soleil tombèrent en hurlant, armure fondant, masque se soudant au visage. Le sol Invictus implosa avec le bruit de l'univers qui inspire, se repliant en un unique point de noir absolu qui flotta au-dessus de l'empereur mourant. Nyxara traversa les ténèbres jusqu'à moi. Ses yeux n'étaient plus des galaxies. Ils étaient des éclipses. Elle regarda l'Irien, tremblant au-dessus du cadavre de l'empereur, dague dégoulinant d'or. Tu as gardé la foi, dit Nyxara doucement. Après tout ce temps. L'Irien laissa tomber la lame. S'agenouilla. Pas devant la déesse. Devant moi. J'étais censée mourir ce soir, dit-elle, la voix rauque.
Ils m'avaient promis que si je te ramenais ici, ils épargneraient les temples cachés. Je me suis menti en disant que c'était de la stratégie. Mais je suis venu parce que je voulais savoir si le garçon que j'aimais existait encore dans le grand prêtre. Je n'avais pas de mots. Nyxara en avait. Elle s'approcha de l'Irien, prit avec une douceur infinie la joue marquée et embrassa la brûlure solaire. La cicatrice devint argent, puis disparut. Relève-toi, gardienne de la dernière lune, dit Nyxara. La nuit se souvient des siens. Puis elle se tourna vers la sphère noire qui avait été le sol Invictus. Elle pulsait, affamée, mauvaise. Une blessure dans la réalité. Si je l'absorbe, me dit-elle doucement, elle me tuera. Lentement. Douloureusement. Le dernier poison du dieu radieux. Mais si je la laisse, quelqu'un d'autre s'en servira encore. Je m'avançai à côté d'elle. Alors nous la porterons ensemble. Elle me regarda, stupéfaite. Je pris sa main. Le lien a été forgé dans le sang, dis-je. Qu'il s'achève dans l'équilibre. Moitié du poison en toi. Moitié en moi. Nous vivons ou nous mourrons, mais jamais l'un sans l'autre. Des larmes, vraies larmes d'argent comme lumière d'étoiles glissèrent sur ses joues. Tu te damnerais pour moi? Je l'ai déjà fait, répondis-je. Le jour où je t'ai choisi plutôt que le ciel. Elle rit une fois, brisée et magnifique. Puis elle m'embrassa. Pas tendre. Pas revendication. Reddition. Ombre et reste de lumière volée tourbillonnèrent autour de nous, se mêlant, s'unissant, devenant quelque chose qui n'était ni nuit ni jour. Nous ouvrîmes nos mains jointes. Le soleil noir tomba dans nos paumes comme un cœur mourant. Douleur sans nom. Je sentis des siècles de dieux assassinés hurler dans mes os. Je sentis les souvenirs de Nyxara, trahison, amour, être enterrée vivante par ceux qui chantaient autrefois son nom. Elle sentit les miens, l'enfant forcé de brûler sa propre mère parce qu'elle manifestait des ombres, le prêtre qui priait les ténèbres parce que la lumière l'avait abandonné. Nous nous tîmes l'un l'autre à travers tout cela. Quand la douleur reflua enfin, la sphère avait disparu. À sa place, une marque unique s'épanouit sur nos paumes gauches, un cercle moitié noir, moitié blanc éclatant, les bords se fondant l'un dans l'autre. Le palais trembla. Loin au-dessus, le vrai soleil se leva, hésitant, pâle, incertain d'être encore le bienvenu. Nyxara regarda l'empereur mort, les lames soleil fondues, l'Irien debout gardienne d'un avenir sans scénario. Et maintenant, prêtre, demanda-t-elle, la voix rauque. Je regardai la ville qui s'éveillait sous une aube qui n'appartenait à aucun dieu qu'elle connaissait. Maintenant, dis-je, nous leur apprenons ce que coûte vraiment l'équilibre. Elle sourit, lente, farouche, enfin sans peur. Dehors, les cloches qui avaient sonné l'exécution commencèrent, très doucement, à sonner autre chose. 3 hivers plus tard. La cathédrale Notre-Dame de Lumière n'est plus blanche. Ses pierres boivent désormais la lumière des étoiles, veinées d'argent vivant qui pulse à la pleine lune. La moitié des vitraux solaires ont été remplacés par des éclipses, l'autre moitié est restée, fissurée mais intacte, en souvenir. Nous avons gardé le nom, lumière. Il semblait juste de guérir une blessure avec la lame même qu'il avait faite. La ville nous appelle les souverains de l'éclipse. On s'incline sur notre passage, certains avec révérence, certains avec crainte, la plupart avec les deux. Les enfants déposent des plumes noires et des bougies blanches sur les marches du palais. Les vieux prêtres murmurent encore que le monde s'est fini le jour où le soleil a appris à partager le ciel. Ils n'ont pas tort. Ce soir, la salle du trône est calme. Le clair de lune tombe à travers l'intérieur par l'oculus brisé où pendait jadis le sol Invictus. La neige tombe vers le haut, prise dans les ombres paresseuses de Nyxara, tourbillonnant comme des constellations lentes. Elle est assise sur le bord du trône du soleil, jambes qui se balancent, pieds nus, vêtue seulement de mon ancienne robe de prêtre, manches roulées 10 fois. Le cercle moitié noir, moitié blanc sur sa paume brille faiblement chaque fois qu'elle rit. Je m'appuie contre l'accoudoir, la regardant essayer d'apprendre à un louveteau d'ombre à rapporter un rayon de soleil. Il se dissout constamment en fumée et se reforme de l'autre côté de la salle. Tu es nul à ce jeu, lui dis-je. On m'a enterré 9 siècles, répond-elle sans lever les yeux.
Accorde quelques années à une déesse avant de juger son dressage de chiot. Le lien vibre entre nous, calme désormais, plus une chaîne mais un âtre. Nous nous disputons encore. Nous saignons encore parfois de lumière d'étoiles quand l'ancien poison se réveille. Certaines nuits, l'un de nous se réveille en hurlant des souvenirs qui appartiennent à l'autre. Mais les matins arrivent toujours, et nous sommes toujours là. Les pas de l'Irien résonnent dans le couloir. Elle ne porte plus ni blanc ni noir, ses robes sont gris orage, couleur de ceux qui marchent sur la ligne. Elle apporte une lettre scellée de l'ancien soleil impérial, désormais traversé d'un croissant. Des royaumes du Nord, dit-elle. Ils veulent jurer fidélité. Ou déclarer la guerre. Le messager n'était pas sûr. Nyxara lève enfin les yeux. Le clair de lune l'aime toujours, mais plus doucement. Qu'ils viennent, dit-elle. Nous sommes très doués pour transformer la guerre en autre chose. L'Irien sourit, petit et farouche, et nous laisse. Le silence revient. Je glisse sur le trône à côté de Nyxara. Elle s'appuie contre moi sans y penser, tête sur mon épaule, doigt traçant la marque jumelle sur ma paume. Tu le regrettes, demande-t-elle soudain, voix à peine au-dessus de la neige. Je pense au collier que j'ai porté. Au soleil que j'ai aidé à tuer. À l'enfant qui croyait que l'obéissance était le salut. Non, dis-je. Puis, plus bas, et toi ? Elle reste longtemps silencieuse. Je regrette le prix, murmure-t-elle enfin. Jamais le choix. Dehors, les cloches de la ville sonnent leur entre nuit et aube, ni l'un ni l'autre. Leur timbre a changé depuis que nous les avons refondus, elles sonnent comme une respiration. Nyxara se lève, me tend la main. Viens, dit-elle. L'éclipse se lève. Je veux la regarder du toit avec toi. Je prends sa main. Nous montons l'ancien clocher brisé où l'on pendait jadis les hérétiques. La neige tourbillonne autour de nous, chaude et froide à la fois. Le ciel a la couleur des bleus qui guérissent. La moitié de l'horizon brûle d'une aube réticente. L'autre moitié se noie dans une nuit consentante. Entre les deux flotte un cercle parfait, soleil noir ceint de feu. Notre marque, écrite dans le ciel. Nyxara pose sa tête contre ma poitrine. Cassien, dit-elle, mon nom doux comme pardon sur sa langue. Oui. Je crois que le monde est assez grand pour nous deux maintenant. J'embrasse le sommet de sa chevelure pleine d'étoiles. Il l'a toujours été, réponds-je. Nous avons juste dû tuer quelques dieux pour le prouver. Elle rit, assez fort pour rivaliser avec n'importe quel soleil. En bas, la ville dort sous un ciel qui ne choisit plus son camp. Au-dessus, l'éclipse brûle éternelle. Et pour la première fois en 900 ans, la nuit n'a plus peur du matin. Nous non plus.